O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ua ou faaaogaina le fuaiupu e 11 ma le fuaiupu e 12 o le Tusi a le Aposetolo o Paulo i le au Eperu, e fai ma matua e maua ai se mafaufauga faaleagaga o lenei taeao. A ua ou faaaogaina foi le manatu autu o le Tusi a le au leoleo a le Ekalesia mo lenei vaiaso, o lo o faapea mai: Tuualalo ia manatua. Tuualalo ia manatua. Exhortation to remember. O le tuualalo se upu taualoa i le natura o le soifuaga fia tauleleia o le tagata soifua. O lona faaaogaina i taimi uma, e le mafai lava ona alu samasamanoa e aunoa ma le alofa. E tatau lava ona ai filofilo ai le upu alofa e o faatasi i taimi uma. Auā foi o le mafuaaga lea e ala ai ona tuualalo, ona o le alofa. Alofa ua sese le mea ua talitonu i ai. Alofa ua fai le agasala e malaia ai ma iuvale ai le ola. Alofa ua lapoai le amiotonu a le Atua, o le ki ma le faitotoa lea e ulufale mai ai ona manuia mo i tatou. Alofa ua ela le matega, ua sasi le faatatau ma le filifiliga, ua afua ai ona fesagai ma faafitauli o le olaga. O le sinioga a le tagata faatuatua, saili malo mo le Alii. A naunau ia manuia, e ao ona manatua le tuualalo na lagaia ona o le alofa, ia limataitaiina le ola i mea lelei e tauamiotonuina ai i la le faatuatua. A manao ia umi le ola ma faafualeva aso e soifua ai i fogaeleele, manatua le tuualalo o le Tusi Taiala ua uma ona mamanu ma tapenaina, faafafine toaga i le alofa, ina ia tumau le faatuatua ma le onosai ma le amioatua. Pei foi ona autatalaina e le aposetolo ma tusi atu ai i le au Eperu. A o upu lava ia ua aumaia i le Tusi Taiala a le Atua o Lana Afioga Paia, e maua ai e i tatou le soifua fiafia ma le saolotoga moni ma le olioli e faavavau. O le tusi lenei a le aposetolo na tusi atu ai i le au Eperu sa mau i le nuu paia, faatasi ma e na mau i nuu uma lava, o e na faatuatua i le suafa manumalo o Iesu Keriso. A o lo o i ai se feteenaiga i lenei tusi i le talitonuga o tagata lotu. O le taofi o le Ekalesia i Roma, e le i tusia e Paulo le tusi lenei. O le taofi o nisi atamamai i le suesueina o faamaumauga ma tusitusiga faaonaponei, o le na tusia le tusi, sa aoaoina i aoga faa-Eleni. Ai lava o se Eperu mai Alesania, na tusi atu i tagata Iutaia i Italia, o e sa puapuagatia i sauaga i le Ekalesia i Roma. Peitai, e matua toatele o lo o molimau pea mai anamua lava, na tusia lava e le aposetolo Nuese lenei tusi. Ua le o lea la le faamamafa e fia tulituliloa i lenei taeao, a o upu uma na faamaite e le Agaga o le Alii i le tofa manino ma le tofa mamao a le na tusia lenei tusi, ua fai lea ma faamanatu aoga mo i tatou i lana tuualalo mai, atoa ma le tusi atu i le au Eperu. Ia ola matau ma usiusitai i le Alii, ia anaana i lona faatonu mai ma faailoa mai i lona finagalo alofa. O le mea pito sili lea ona taua mo i tatou, ia faaaoga ma lagonaina le moni o le alofa o le Atua o lo o afifi mai ai i totonu. O le mataupu atoa e 12 o le tusi lenei i le au Eperu, ua faatusaina o le fesagaiga a le tamā ma lona atalii. O lo o tuualalo le tamā e faamanatu le aoaiga o lo o fetalai mai ai le alii i lona atalii, pe faanoanoa ai ma le fiafia, a ua avatu le tuualalo, ia manatua le aoaiga, auā e manuia ai le ua aoaoina pe a faalogo i ai ma talia. E fua mai ai foi o ia i fua o le amiotonu a le Atua. O le aoaiga ua tofutia ai tatou mai le Atua, ua tuualalo mai e faamanatu i lou vae agavale ma lou vae tamatai, lau savali, ia sao le ala e te savali ai, savali i ala mamā o le Alii. O le aoaiga e faamanatu i lou lima tauagavale ma lou aao tamatai, lau tago atu i le faatinoga o ou faiva ma valaauina eseese. Ia tonu au gaoioiga e faia ia tusa ma le faatonuga a le Alii. O le tuualalo alofa foi, ia manatua e lou mata tauagavale ma lou mata taumatau, o lau silasila ia manino i mea lelei, ma le malamalama ua faasulu mai e le Alii, ona le auaoa lea o lau vaai i mea silisili, ua faailoa mai e le Atua ma faamanuia ai le Alii iā i tatou. O le aoaiga ma le tuualalo mo le mafaufau, ia taumasuasua i faalumaga a le agaga. E le galo ai le galuega mana a le agaga o lo o faia pea ma tuumumusu mo i tatou i taimi uma ma aso uma mo se tatou lelei. E le galo ai le alofa faasoa o le Atua i aso uma, ua tatou inu malilie ma aai maoona ai ana faamanuiaga. E le galo ai ia i tatou Samoa e, le alofa faaola o Keriso, ua ui ai i puapuaga, na faatauvaa ai ia te ia le mā, ona o le olioli sa tuu i ona luma. Ia ola i tatou ma saoloto lana fanau faatuatua mai le pule a le pouliuli. O aoaiga uma, fai mai le aposetolo, e le manatu i ai o se mea e olioli ai, a o le mea lava e faanoanoa ai. Ae mulimuli mai lona taui e fua mai ai fua o le amiotonu, e manuia ai e ua aoaoina ai. O le a le uiga o ia upu? Ioe, o le tuualalo ma le aoaiga a le Afioga Paia a le Atua, e le talia gofie, ma gauai gofie i ai se ua faalogologo ai. Auā e omai faatasi le aoaiga ma le tuualalo faamanatu, ma mafatiaga ma puapuaga o le ola ofoina mo le Alii. Ae mulimuli ane, Fai ma ou tofi le Malo o le Atua ma ona manuia e faavavau. A suamalie ia te oe, faanoanoaga ona o le suafa o le Alii, ma le tautuaina o lana feau ma le talalelei, ma e manatua mea uma ua tuualalo mai ai ia te oe ma au, e pei ona tuualalo atu o le aposetolo i le au Eperu, ona liua lea o le faanoanoa e fai ma olioli a taeao, ma fua mai ai le fua o le amiotonu a lo tatou Alii i outou soifua ma o tatou olaga. E le o galo i le aposetolo le tuualalo a le Atua e ala mai i lana agelu ma lona siufofoga i le ala i Tamaseko. O le tuualalo alofa na faatumuina ai lona mafaufau i le Agaga Paia o le Atua, na liliu ai ma usitai lana aoaiga. Ua foaina mai foi e le Atua mai luga le poto sili ia te ia, e sili ona mamā lea i le ua filemu. Ua tumu foi o ia i le alofa ma le fua o le agaga ua aliali mai mea silisili ua faailoa e le Atua. Auā ua faatonufolau e le agaga lona valaauina, o le tuualalo foi a le agaga, faailoa mai ina ia aua ne i o tatou faavaivai i mea faatauvaa, ae faamalolosi ma lototele e tetee atu i le leaga. Afai la e faapea i tatou Samoa e, ona fetalai mai lea o le Alii ma faamanino mai, ina faamalolosi ia i lima ua gagase ma tulivae ua vaivai, auā na te faalauleleia le ala mo tatou vae ne i mapeva, ma o tatou ala ia sagatonu le tatou savali. Samoa e le atunuu pele i lenei taeao, o le tuualalo lava a le talalelei, ia e manatua ma ou manatua i lenei aso fou, le aso ua ia foai mai e faaopoopo i lou soifua ma lou nei ola. Fai ou faiva ma le faamaoni ma le alofa. Faatino ou tiute ma le tonu atoatoa. Afai o lea, o lona uiga, ua tatou faailoa atu lo tatou alolofa moni i le Atua, ma tatou talia lana tuualalo faamanatu mai, o ana afioga e taitaitama ma taitaiala i la tatou folauga faale-faatuatua. O Iesu Keriso lava ia, na afio mai i le Tamā ma tuualalo e faamanatu ia i tatou le finagalo moni o lo tatou Tamā, ia aua ne i o tatou fano ma faavaivai i le o lo o leaga. Peitai ane, ua tatou le talia ma teena pea o ia, na ia toe faaatoatoaina ai lea tuualalo e saga faamanatu atili mai ia i tatou, e ala i lona maliu puapuaga, ina ia togiolaina i tatou o le fanau ua agasala. Ia manatua i au feau ma lavasiga o lenei aso, faalologo i le tuualalo mai a le Agaga o le Atua e faamanatu ia i tatou, lou faiva ma lou tiute, ina ia tau manuia feau ma fuafuaga o lenei aso, e ala i le faatasi mai o le Agaga o le Atua e mafutaina i tatou. Ia faalauteleina e le Agaga o le Atua Lana Afioga ua folafolaina nei, fai ma oso aoga o le tatou savaliga i lenei aso, ona o Iesu le Alii ma le Faaola. Amene.